Bonjour, bonjour. Bonjour olo jiaby. Akory abetsika jiaby amin'ny tanindrazana aty eto. Za igny baka tsy nagnano vidéo hely. Mety efa misy nivolagna koa kagny sagnatria ny vava tsao natinjare iky Mamadou Seny igny e. Tsao nigadranjare izy igny e, mbola ato ndraiky e, mbola tsy voasambotro. Menasy fô raha mandeha ato fô mbola tsy endriky misy fanamboarana. Ngatagny amin-Jagnahary zare tsy ho avy anambotro. Ary mbola tsy voatifitry. Mbola ato, mbola minena makia eto fogna. Avy mivavaka zay, mbola amin'ny fitaovagna jiaby. Ouais, non sola hely. Bon, tsy zeny baka izy mampagnano vidéo rivariva io fô hitanareo baka misy raha mandalo fogna firenena ty isan'andro. Tragno may, fatolo agnano, zany, isy mpanao politika koa ery Babasy, ery Clémence raha voasambotro Tananarivo, nagnantsorotsorot bidon jaune, bon, nisamboriny koa za koa nigagy e. Reto fanjakagna reto tegna dangereux izy reto. Tsisy eky koa ny raha heny fanjakagna raiky ty izy koa tsy hanambotro olo, avake hamono olo, ampigadra olo, hitifitifitry olo, hamono olo, zay fô raha heny fanjakagna raiky ty. Mampalahelo. Zoany regny conseiller communal regny ny mitaky hoe alefasiny jiro, aram-pandehaniny rano. Azalahy, zareo angeka solombavan'ny Tananarivo e. Tsy azoko hoe zareo conseiller ao amin'ny commune urbaine Tananarivo. Ino ny vato misakagna, ino ny problème raha zareo nagnano zay. Mampalahelo. Ary io, karaha io koa nataonareo tamin'ny Eliarabe vahiny. Atanky izy avy tiliara misy raha miseho famoivoy isan-karazany, ino fahotana anazy mbo nandeha tagny nandeha nizaha hoe ino zavatra mandalo ato. Afa nisamborinareo koa nafodinareo koa. Zaza mbola tsy manantsiny igny amin'ny satria igny mbola tsary nihinagny volan'ny état centralinareo io boka. Zegny nanaovako azy mbola madio, mbola tsy manantsiny, efa nisamborinareo koa nanaovanareo sazy mianto. Isoa ihany fa izy olo managna ati-doha, managna talan-doha, tsy mivadibadika amin'ny raha ataony. Bon, na nisamborinareo izy niboaka mbola nivolagna fô. Isoragna Zagnahary. Bon, ary zegny koa izy tianareo atao aminahy. Agnanaovanareo tsy menomenasinareo isan-karazany io, tianambotro zaho koa boka nareo io. Satria fa zegny fô boka raha kapoakanareo. Manambotro, mamono. Izaho ndraiky aketo fô. Sady jaboko fa nivolagna taminareo, ty firo mivotraka kagny za beky maty za amin'izegny za avake zegny tsy mivolagna. Koa tsy zegny za hivolagna fô za. Satria tsy tiako raha ataonareo baka. Ary za izy koa azonareo ono za nivolagna teto, tsy anareo zay raiky. Fa kila mpanao politika nihina ny volam-bahoaka tao amin'io état central io tsy tiako jiaby. Amiako anareo ny proof. 91 efa teto za nandrongagna Ngiaberatsirika tamin'izany fotoagna zany satria hempaka za tamin'ny raha nataony. Anisany nandray anjara mavitriky za tamin'izay fotoagna zay satria tsy tiako le vandivandy sy fitapitika lalandava atao amin'ny fokon'olo amin'ny vahoaka io. Bon, nametraka za Felibera moa take tsy ampy telo taogno roahanareo satria tsy tiana mbola vahoaka angamba tsy haiko. De nitoroavanareo. Bon, nipody koa Ratsirika mbola nanohy action tsy manjary nazy. Niditra an-dalambe koa za tamin'ny 2002 andeha metraka Ravalomanana. Namono tegna tamin'izay. Fa mbola tsy tondroko andro tsy naty fô namono tegna nagnano grève. Hametraka Ravalomanana. Tafapetraka Ravalomanana Andriamanitra anao. Tsisy raha pare. Dictature moatra noho ny Ratsirika tamin'izany fotoagna zany. Laoeky vandy isan-karazany. Hempaka koa baka antegna.
empaka koa zala tamy 2009 andalambe koa nde nagnano grève androa karavalomanina hametraky zalahely ty nagnantegna fô mba ho raha eky DJ ty ay tonga to lombolombony tevo angilo ty eky baka sefo eky baka raiky ty tsendriky nisotro ty eky baka nareo jiaby mpanao politika ta koa fô ty na ikoragny ty fa mahakamo za fa malegny fo eky za ivolagny zalahy ty satria la olo ty tegna tsy sivitra ninany raha teo boka fa nataony amy vidéo mivolagna tsara be hoe eto Madagasikara surtout ozy ny magnano politiky tsy maintsy mavandy tsy maintsy mamitaka ary tsy maintsy mivadiky tsy maintsy mamadibadiky fa zegny ozy izy ny fanaovagna politiky tsy natao ho an'olo misy fô zay donc fiarahantsika jiaby maharegny fa la olo izy zegny olo tsisy fô sy koa raha agny amy kabaronany fa mazava izy boka tsy abony raha mavandy fo izy isan'andro ary tsisy fô maharegny mamonomono olo gauche à droite mampigadra olo na viavy na lalahy karaha olo tsisy reny tsisy baba ambelatsika igny fa tsy nanjary bon ato koa zegny misy commentaire naraiky laha aminareo haiko ndraiky izy anareo fa magnano compte fake io magnano commentaire ato sady tsy mpanao politiky no tsy mpandrary tsihy agnano ty hitondra firenena anareo fo boka mivolagna azo manivolagna taminareo ke za ty hitondra firenena anareo karaha mahay za tsy nianatra ke volany babanareo ndraiky reninareo nampianatra za ke fomba kory ndraiky volagnanareo fa za ty hitondra firenena za nagnano grève 91 za tsy nitondra firenena sady tsy nandray anjara na mera tsy nataoko za nagnano grève 2002 za tsy nitondra firenena sady tsy nabe ny tanàgna na fokotany tsy nindesiko za nagnano grève 2009 za tsy nagnano ministre tsy nagnano ino na carte mobile mbola tsy nataoko fo ka za izy io ty mivolagna aminareo hoe kofa mivadiky mena lambako ty avy zaho ary io tsy mandikany 2026 koa tsy vita 2025 ty vita izy 2026 zay boka raha volagniko za tsy raha mivolagna aminareo hoe za andeha hitondra firenena fa handrongagna ty fanjakana mahavandy be tsy manjary ty zaho hitariky vahoaka zay raha mivolagniko fa tsy hoe izy io moa zay mitariky vahoaka androngana amin'ny fanjakana ça veut dire ke izy antety hitondra firenena za tsy raha mpandenga karaha nareo mpavandy karaha nareo mpamita bahoaka karaha nareo ke andeha hitondra firenena karakory za non tsy anaty lohako zegny sady tsy haiko zegny tsy zegny naviako teto raha nivolaniko teto aza ovoagna raha hafa za tsy mbola nivolagna zegny fa ho za tsy tiako ho za nareo mpanao politiky io satria mahavandy zay nga Madagasikara ty ataonareo tsisy olo manampahaizagna tsy mpanao politiky azo ampitondrasiny io misy ke toko ohatra aminareo Percy Fanapera zay mitariky io état fédéral io état fédéral source atao voan-tsaigny zaza manampahaizagna igny nianatra tsara igny tegna manampahaizagna ary efa hitatsika zay nataony babany i colonel Fanapera zao tsy mahafantatra azy ino raha ratsy tian'olo nagnano ny tsara tamin'ny fiarahamonigny sy tamin'ny firenena zany colonel Fanapera de izy nampianatra igny zanany igny ary nianatra be igny zao mitariky io MRFM source io état fédéral io hametraka ny atao hoe fédéralisme zaza manampahaizagna igny zaza mbola madio igny mbola tsy nina mbola tamin'ny état central nareo sady tsy tiany lasiteo moa io état central io soragna azy zay satria io fogna boka tsy manjary raha jiaby ataonareo bon karaha zegny koa igny Elia Arabe vahiny igny anie zaza mbola madio sady manampahaizagna tsika jiaby mahafantatra azy manampahaizagna sady mahitsy izy koa fa raha
ty ataoko ozy izy tsy mba mivadibadiky izy fa mahitsy izy ary tsy miova na ino minoty na ino gadra décision-nazy igny zay mahasoa vahoaka de igny isy zaza mbola madio aby regny azotsika atao ohatra zegny afaka mitondra io état fédéral io aby jiaby zany any ya fa zareo moa tsy niteny taminahy hoe fa naperapersi hitondra firenena na eliarabe vahiny hitondra firenena fa ohatra zegny le raha volaniko aminareo zegny maro tsy izy ro lahy foana fa maro anisa ro zanatsika manampaeza na ny agny aminjareo ivelany igny mbola agny risaoboana sisisisisisa be dabe zareo agny aty amitsika Madagasikara aty firifiry zanatsika tsy mpanao politika afaka mitondra faritry misy azy fa ahenahenanareo mpanao politika akao ary anareo zao mamorogny vandy tsy moramora koa nareo Taninarivo akao za koa ny magneky aminareo anareo zala mavandy anareo mpagnano politika io nareo zao mamorogny vandy maventy koa Taninarivo akao ratsy ho an'ny Taninarivo ny état fédéral magnino ma vahoaka io vokisy ny vandy magnanjay Taninarivo io ny kapitaly ka raha ratsy ho an'ny Taninarivo zany ny état fédéral ke tsy ratsy ho an'ny faritry rehetra mba anareo mba mandeha ny tety tany jiaby hainareo ny marigny fa nareo tianareo loatra mamitika vahoaka mba aiza amin'ny firenena aby misy état fédéral io moa misy kapitaly sahira ary mba kapitaly njovy moa ahitagna volamena ahitagna iranium ahitagna fasimenty ahitagna lavany ahitagna kakao tsisy kapitalin'olo misy vokatra zany fô anjarany président national no magnano si le président ny faritra ao no mitady moyen vite fait mahakasiky io jiramay sy io rano io fogna ane mampahantra Taninarivo io satria nagnino tsisy jiro tapatapaka rano tsy mandeha zovy mo mpanambola andeha nangagna orinasa amy kapitalintsika efa hitany be tsisy jiro ke mbola andeha agnary volanazy amy kapitaly io izy kapitaly zany ane izy iny jiaby mitsangana ao amy kapitaly ao magazin maventy rehetra itsangana ao amy kapitaly zay ane ny atao hoe kapitaly ny raha jiaby fa mahatonga azy tsisy iziny tsisy orinasa mitsangana avy amy jiro avy amy rano tany hitan'olo tsisy jiro hitan'olo tsisy rano azovy andeha anangagna orinasa anazy akao andeha hiditry fatiantoko ka io zao raha mipetraka ny atao hoe état fédéral tsisy jiro zany misy jiro fo ke 24/24 ary misy rano fogna ke 24/24 fa tsy karaha io ane nintsika jiaby Taninarivo io Taninarivo mijaly iny tsika jiaby megnatra amin'io anao koa mbola malagasy kerikery fo anao amy tanànanao amy Taninarivo io kapitalintsika jiaby atsika jiaby tompon'izy atsika jiaby mipetraka akao atsika jiaby monigny akao atsika jiaby izy koa mbola gasy anao tompony kapitaly io ny hitan'olo voalohany mahantra gasy satria nagnino misy olo mitsindroko amin'ny zordira Taninarivo mahantra be be voilà azovy voatonogno amin'izay mahantra meriny tsy zany raha volagnin'olo mahantra gasy satria kapitaly zany baka nihintsika ray manontolo atsika jiaby malagasy tompiny mahantra izy atsika jiaby mahantra maloto izy maloto atsika jiaby madio izy madio atsika jiaby ka solution-n'io état fédéral raha ohatra manambola sisiny agny olo jiaby efa misisiny agny andeha vangaraha amy kapitaly aky dikan'izay vola jiaby efa misisiny agny mandeha amy kapitaly aky mpanangagna orinasa jiaby andeha nangagna orinasa amy kapitaly aky donc tsisy olo tsy miasa fô raha mbola io état central io fogna vola jiaby angononareo iavoloha agny mijaly voaka ny Taninarivo ngeny tegna mijaly mihitsy tsy hova no mijaly
fa ny vahoaka ny Tananarivo dikan'izany na va Diego na avy Tamatavy na avy Tiliara na avy Fianarantsoa na avy Mazenga izy koa fa mipetraka Tananarivo mijaly hitan'olo satria nintsika jiaby zay tsika jiaby midokoko tsika jiaby sahira zay nge le mahatonga le zaza reto miteny hoe ataovy ny État fédéral mba hampanjary i Madagasikara ary rehefa mikoragna Madagasikara dikan'izany Tananarivo maloha hainareo nge zany za mbola tsy endriky nahita ke kapitalin'olo misy État fédéral nahantra benanany fa vola tsara mandeha Tananarivo ake mandeha aminareo iavoloha koa fa vola jiaby de mahantra le kapitaly zay nge le fandehan'izy io ka na ino raha koragniny État fédéral ihany mila apetraka ny fédéralisme zay le volaniko aminareo mbola ivadiky mena lambako ty ho avy za fa za nkadalenareo eko nenareo matahatro eko nareo matahatro atahoranareo zazaby mivolambolagny État fédéral satria tsisy aminoanareo kibonareo eky fa ny vahoaka madiniky mbo hanambola inge raha vao mipetraky io État fédéral tonga daholo ny olo andeha nangagna orinasa ao Tananarivo nangagna iziny ty tsisy olo mitsinitsindroko morondalagna io ary mahampy tsara ny jiro mahampy ny rano satria nagnino mifaninagna reo président kely isam-paritra nagnino mo président amin'ny faritra raiky ry nahavita raha ke za eto tsy havita raha samy magnano amin'izay reo président raha koa ne misy fifaninanana mandroso fa raha koa tsisy fifaninanana tsy mandroso tanareo fifaninanan-kira samy miezaka aby ny mpihira rehetrarehetra hamoaka le tsara avy amin'ny feonazy fifaninanana somaboly miezaka barea hagnaboaka ny fahaizany zay nge le ilagna le izy ka raha misy président maromaro zany isan'ny faritra regny mifaninagna magnano raha ngiary nahavita raha karaha iky nagnino aminahy eto tsy havita raha karaha de magnano nanao boka miagnatra amin'ny taninao kiky ianao tsy hagnano raha ary io kapitaly io indrindra ny tegna mahazo tombony satria nagnino sady misy le président isaky ny faritra no mbola ao amin'ny kapitaly ao koa ipitrahany le président national zay le maha kapitaly azy tsy zay ndraiky fo vangoany reto blagueur reto blaguiste reto efa tsy hay vandivandy jiaby tsesy raha pare ratsy ho an'ny Tananarivo État fédéral mba aza ampianarigny vohony vahoaka lazalana agnanaovanareo laoekinareo io raha volaniko halako anareo mpagnano politika efa zatra zegny tsy mifidy zay efa zatra ny ina mbola jiaby tao agnatiny io État central io tsisy raha ilako anareo dégage miala anareo tsisy raha ilako anareo kofa mivadiky mena ty avy za dikan'izay ry vahoaka fa roahiny reo apetraky ny État fédéral mba ho lasa modèle ny kapitaly ary mba androso ny faritra mba ho Madagasikara tegna izy ny Madagasikara zay le raha volaniko aketo fo raha ataonareo ty tegna tsy sivitra anareo fa tsisy raha tsy avandianareo agny zao mbola nareo mpagnano politika fo nahita zazaby namorogny MRFM source afa nagnano namorogny MRFM koa nareo agny nagnano namorogny État fédéral koa avandy fo amseky maeta vaolona niany ambola eo jaly afaka anyany tsy mila fanampinany andreo ambadiky any nefa kamaroandre mivola fa atany nendeo tonandeo kofa vokreo mialara nendeo tonandeo atsika tsy asindreo asaloa nendeo tonandeo kofa vokreo mialara